Añárattú honó aziya honíkkolla hásarot gorí hotá hoiddé no. Añárar koummúa aziya eto bosóror de gulamir mazé félai diyé, gulamittú azadir uore kiyá nuaiyér? Yián báfito sailé bútore bútore beggún kiri samzaiya. Beggún samzaiya. Bútore bútore beggún besakini ói giyé goi. Kessú foicá loi besakini ói giyé goi. Kessú de asé ki nam hoó, uhuda daháiyoré héndilla gorí de asé nationality bodoli félaiye, koumiyot bodoli félaiye, gulam boni giyé goi. Ítarattú ar honó sahara nái. Gulamottú ki? Gulamiyot. Gulamiyotor de asé sifot agiyé. Étolla Mog bagi, falana, dosana, oica, moica, ikká tikká gorédde híin ella. Te hétolla báiyain, iín cúri di félaiyoré kolma foró age. Touba goró. Allah tabaraka wa taala touba goillé maar feçottú ói fán gorí Allah taala maf gorí dibo hoiyé. Iín Allar wada. Touba endilla goró de, toubatun nasuha. Híyan ar mout foijjonto ar no goríyum. Héndilla gorí touba goró. Allar rahámot añárar uore aibó. Toi baki hotá mor báiyain ókkol, onora komiti bañdor, ongoror, engoror, koumor ar dúha noiddo. Ín kessú no de. Ín tuáñra dúha do de. Aziya Bormar hókumotor torfóttun Bormar cenelor mazé Ruáingar tarawain kuzuli nái. Héen kiyá hoór? Tuáñra zodi Ruáinga zodi ódde óile, Bangladecor ziín komiti baindó, e tarawain kuzuli nái hoódde hé zagar mazé oró Ruáingalla kuzuli boniyoró ofis diyoró ham kiyá gorí no faror? Tará de cekwa gorér. Duniyair mazé cekwa gorér de no, elan goríyoró. Tuáñra kiyá gorí no faror? Rifujir mazé komiti boni koumoré hún maribálla adot gorór diri. Ín buzá zatto. Zodi héçe zaiyóre hókumotor mazé kuzuli boniyoró, tarawain kuzuli boni zendilla Bormar hókumote elan gorér, héndilla zodi gorí faittá, tuáñrare añára komiti, tuáñra koumolla ham goró, yían hoitám. Eé? Kiyólla héen goródde, kiyólla koumoré dúha dodde? Ín félai do. Zedún dúha dóiya ókkol asó, beggúne dúha diya félai do. Tuáñrar dúha loi tuáñra hótom ói zaiba goi. Ruáinga koumottú kessú gorá no foribó. Hé hotálla, mor báiyain ókkol, munafek ókkol aiyó onno for. Ruáingar hálot ki óiye, Ruáingaye ki gorédde, aijjó tuáñra no buzór. Aijjó bicí duró asó. Tóile hé hotálla hoóidde, onora uán kéyal no goijjó. Añárar amir sáb uán hái giyé goi, héen kéyal goródde no né? Añárar amir sáb Arkanor zominor mazé tuáñralla ham gorér de. Tuáñra bon hái giyé goi hé hotá híyan loiyóre amir sáfor bodnam gorór, amir sáfor kilip tulor, amir sáfor opozit gorór, iín tuáñra goródde híyan, tuáñrar hálaki tuáñra zor goi di. Tuáñrar Ruáinga koumor, alhamdulillah, hók faiba, rait faiba. Ankore thaimor mazé dua goró, Allattú mago. Allaye, incáallah, Ruáingar hók Ruáingare dibo. Allar manúic óiye de etolla fura duniyar maincé Ruáingalla buli óre báfa sinta gorér. Tuáñra añárar ham no óito, kiyólla beggún munafek banai félaiye, e keéngori ham óibo? Beggún munafek. Rifujir mazé zin komiti tomiti baindé, beggún munafek ókkol. Beggún imbisi ola ókkol. Nizor cíçolla, uhudalla, koumiyot bodoli félaiye. Hétolla, mor báiyain ókkol, iín cúri dó goi, torika cúri dó goi, ziyán Allah adde Allar Rosule hoiyé. Híyanor uore zai, rosi ekkán dóri óre ham goró goi. Eçé fathiyó no aijjó. Zedúne dhahati gorór, suri gorór, bodmaci gorór, fuathir nam dóri baár mulukot besakina gorór, tuáñrar besakina hótom ói giyé goi. Ín koume yó hoi farer, duniyaye yó hoi farer. Híin ó hótom gorí félo. Touba gorí ek lo, hé? Musolman hodin beggún kiré? Bái bái hoiyé de no né? كل مسلم إخوة. Tuáñra musolmanor bútore nai de. Hétolla tuáñra e hoór bútore nái. Tuáñra koumor bútore nái. Ende musolman hoódde, ere musolman hál kessú nái. Tuáñra nomaz san foródde, nomaz san Allar kosom gorí hoódde nomaz noór tuáñrar. Kiyá? Bana nomaz foille noóibo. Nomaz foitte Allaye ziín mana goijjé, híinottún tuáñttú basiyóre nomaz fora foribo. Kintu gua háiyore, kintu cárak hái nomaz foille óibo né? Hétolla torika híin cúri dógoi, age nomaz san thík goró goi bana. Hoçé ki loi ki loi, ze bái ende Allar rastar mazé lamiyóre nizor jan dibolla lami faijjé, hé bái ende cékua gorédde bóle, tuáñra hítarar fecáfor dorozat zai faribá né? Eé? Tarár fecáfor dorozat zai faribá? Ín báfa foribó toó. Tuáñra ki ítarar cékua goríba? Allaye foijjonto mujahidor de asé honó kisimor, honó kisimor ki nái, sual juab nái. Bedun hisab kitab loiyóre ki nang hoó, hisab kitab sára jonozat zaibó de emarjensi. Héndilla hodún manúic, híinoré tuáñra cékua goródde, Natanzar fuain. Eé? Hé hotálla, mor báiyain ókkol, ziín gorór, híin duniyai háraiyó, ahérato háraiyó. Allaye tuáñra musolmanor, musolman ókkolor hotá no hoó, Kuranor mazé mumin ókkolor hotá hoiyé de. Kolma foille de musolman hoó de, kolma foille musolman ó. Mogor musolman híba aijja kolma foijjé, háilla kafer ói fare. Ziba mumin asé, ziín hókum ahkam maner, híbar hotá hoiyé de Allaye Kuranot. Hétolla hotá lamba ói zargói, onora baiththá torika loiyóre onora cíkai dir, onora iín buzíyoré, iínor uore amol gorí soli zo, kamiyab foóñsiba. Ar noóile fura duniyar muntu bezziti ówa foribó. Bormare, Bormaye hoór, Bormaye yá hoór, Bormattún Arkanor zominor mazé larái gorá foribó. Ziín niki Mogol loi larái gorér buli hoór, Mogol loi larái gorá foribó. Ruáingar hók ziyán niki Bormar hókumote lei félaiyé, yían duniyare zanaiyóre, ó Ruáinga, tuáñra Ruáinga Arkanot táiran sa, tuáñrar hókkan tuáñrare de félailám. Tuáñra bidecót giyó, decót asó, bútore giyat asó, de tuáñrar hókkan tuáñrare de félailam, tuáñra zagar mazé tuáñra e gór bañdó goi, tuáñra eçe táko goi. Héen hoiyóre zodi abas dodde óile, héçe ar kessú gorá no foribó. Bútolla bóliyoré, rifúzir mazé aiyóre, bút hín tuli faribá, bút boçáiyoré. Ruáingar bút. Añára to, añára hókolla, raitolla hotá hoiddé na. Añára zominor malik zettó ze imboi, añára zomin añárattú solon nan wajib ói zaiboi goi. Eçe Mog, Tog, Dahái, Sur, bodmacin, honikka táki no faribó. Ruáinga solibó de. Tuáñrar hókumot solibó. Híyan goró na. Tuáñrattú cékua gorá fore, Ruáingattú tarawain kuzuli nái buli hoiyóre. Kuzuli magó na. Aiyó hén hoiyóre. Tarár beggún soiya haçi di félaiye foila cúrut. Ya hontú aibó, ya aiyí no faribó. Ya koumoré dúha zedde banai ítara. Kengori ba oinno koum banaiyum, bedihítta banaiyóre kengori decór mazé golaiyum. Añára zendilla boinne héndilla kengori boniyum. Íbar torika íba goródde bana. Tóile íba ma kamiyab ói faribá? Honódin no faribá. Ruáinga koume hátiyar dóijje de íba ende dóijje de no. 75 bosór foijjonto zulum háiyóre. Aijja eto din baade, eto bosór baade hátiyar dóijje de. Íba hátiyar i no de. Arkanor zominoré sóñlibo de. Arkanor zominoré sóñlibo de. Ruáinga koumoré sóiyi banaibó de. Baijje baijje uzu goríbo de. Añárattú dhimokresi no lager Arkanor zominor mazé, Bormar mazé Arkan dhimokresi tuáñra goille goró goi. Añárattú Arkanor zominor dhimokresi no solaibó añárattú. Añárattú monsáyi kanun añára no loiyum. Bormar hókumot ziyán gorér híyan loiyum de añára, híyan loi soliyum de. Añárattú dhimokresi no lager. Ar hodún democracy bole, democracy magedde. Suddigga suddi Natanza ókkol, Natanzar fuain Natanzar ókkol. Tuáñra suiya haçi di félai diyé Bormar hókumote. Tuáñra uhudalla buli oro nizor koumiyot bodoli faijjó. Tuáñra hótom ói giyói goi. Bormar mazé ziín niki Bormar hókumot loi razi ói oro tuáñra ziín niki koumiyot bodoli félaiyó. Tuáñra Rohingya koum honodin boni faribá?